Reka ntingenda ke. Okay. Kanu kagamba habwa wakinangwa. Habwakinangwa, habwakinangwa. Ati nyo ningaruka muntu. Nawe nagaruka habwakinangwa, habwakinangwa. Habwakinangwa, habwakinangwa. Eh, aha. Habwakinangwa. Habwakinangwa. Oh, habwakinangwa. Habwakinangwa, habwakin. Kiki kandi? Nkuwendeke kunywa. Nyanjura. Omuntu akyezi kyonka mpaka bali bakumwetereza. Bano bakwetereza omuntu ng'atagirani. Nono okuntama bikamba. Okyo kiki? Abasajja banna batumiriza tasafu okyulikire eno juice manya obuno kambunywe wewe lwezikenenure mbayenyebero kati obuyeni buno oba kati ndeke nkaleero kati ndeke kuno. Baitu nyanjura otutumirege katakuzoka kanyiriho lintu batumanye kangende nyondeta. Okay, it's okay. Mpozo gambe geba kuletere juice. Juice. Anything butunda. Anything better yeah, but... kalika juice. Aha. Okay. Yeah, guys, here you go. Oh. Brother, lemon juice. Thank you. Wow, wow, wow. That's It's nice. Cheers. Wow, that's why I love you, my brother. I love you too, my sister. Yeah, tugende mice. Tubaire genka? Oh, bobo hakwezi. Hakwezi. Orensi ne orensi kali kantu katito. Yeah. Ati okwezi eri. Tumu. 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 Ati duraka yakora. Mugambe kujo ira hano. Hata ono hajubireho. Tumu. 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 Eh. Tumu. Driver! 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 Kanjire mugisa chingena kanjire mugisa akusange ati mwana ono ngena nagamba doctor manyisa Kiki mama. Tumu. Nanyura obutwa. Mama. Leka nterere mugisa. Mama. Mukona kwesana yanduupire. Ntabakanyisira omuntu gamba nibwo obutwa bulo buyambaire. Kamuterereze hati. Ebintu bisisikaire. Calm down please. Kizibu kekiro. Ebintu yona akabikora ngeri wangambe. Kyonka tumu ni wanywire mugo obutwa bamutwere mu irwaro kandi basano siba timanyiraho nkole enta. Okay. Ekizibu kyawe nkyetegereize. Hati kyo orakora? No, chulera mukatiito lukuya. Ekyo orakora? Kwata ebintu byawe byona biturukyo munju oyiruke orugeyo. Ngenda kuhereza buli kyo kwetaga kyona. Nkyole nkutunge n'omulimo mu kichweka kindi nkama sindi rundi turagenda kibale Fort Potro tutunge omulimo gundi. Hati leka tusangangane akisaru kya Rwenkondwa. Kale boss webale. Everything is okay. Okay. Abantu bengi baino ebintu hamwe n'etungo tibakya bakurara nibarokera omururu kubazimbisa amatama omururu nabokya omururu omururu Okufa kiki kebeiro obutunda. Aha, hanyuma yokubona Ho! Tiniwona omwisiki w'omugisa yepankisa. Leero mpaka mutomeire. Leka mutomere itwena tumufuerwe nyowe na Mugisa. Kuba mwojo namwepankisa muno. Yakamisinga emirundi nyingi. Leero murundi gunu kamutomere. Kanyewemu mutomere. Kuzarwa kiro kimu, kufa kiro kimu. Kamutomere. Enamba plate enu barandora ndakyeta accident. Baitu kwa leka ngisereke ndairuka nsereke emotoka. Mwibala omusigazi akufa. Omusigazi wange anywa obutwa, tekwayalire ekintu rundi yanywire batukirimu obutwa. Kandi obutwa obu yanywire buli w'amaani muno, era singa atahikire hairwaro hanu banafa. Iro ati tukozere eno ecupa ey'okurora eno yakasatu twakamuteekaho, baitu aija kuba kurungi. Ireho mwine kukora kiri ngu mwine kugenda ha poliisi, asakuba atakugenderere rundi akugenderere ensonga zinu polisi esobole kuba nekoraki nezitaahamu. Nikuchakanihira Jacob. Ajja kuba kurungi kandi ati polisi yagenda abampora. Ihire ekinkwenda kiri abanze amaleho ebiro hairwaro hanu, tubanze tumurole embeera nk'oku egenda neeba, niko baraterera kurungi nibo tumutaisule kukibita kuba Kyamagezi. Kobanza ireho banza janja ujja kuba kurungi ndi. Jose akajahindukire fasi yo ati agenze nagaruka ecupa eno ecupa zino zo zimuyambire nebibazo eitumuteekereho. Tum. Aishi wangu obutwa obwo kabunywera omuka. Akwakaja atakyasobola nokubaza nga takubaza nokuura oti ula katakusabaza kugaruka. Doctor, Kale ate okura nokukololo ekifuba. Yes? Hariho emergency. Emergency kandi kiki? Omwoyo balese ali kubi muno muno. Ali kubi muno? Mbeera mbi muno. Kandi abakyalono. Bakwetaaga doctor. Kale ati leka leka tugaruke kambaze ndwaliro nga kuli kubi. Ego ego. Ensi erimu ebizibu bingi. Kurora nikyo kigwireho. Batu barakoraga. Ujja kuba ngenda omuka ohumule. Excuse me. Hello? What? Tikisoboka. What did you? Oh my God. That's so weird. Nina niterekere kitu bosa tukemuga alima kutonga esimu omuntu otamanya. Tom, mazima gali kaire akazibu muno natiina mbe nimanya ngenda kufeerwa. Kirunga ati nkizire nikaine kumisinga. Nyombe ninkumisinga muno okusinga haliiwe. Okwijja wezire nkakamburu kyonka ati nga niterekere. Kyonka ati Okay, so honey, mbe nkuleetire akajuice nako kulya manya obeera otakaliire hano. Tano. Wewe mugonzi kwisana malayika kuva mu ggulu. Byonna ebyo buli byonna bireke. Oli malayika design kwena. Oh, love you too, dear. Okay. Ati tinkyafaayo wenkatongere ono mazire bukomba bokisi bugwire kuli yetonga ebyobugayiga barampuliza. Nyanjura. Iwe onukanga ngiire nkaruhanga wange. Omwana ono kamuseruire katakuzooka. Nyanjura. Nyanjura ono ekyo omusiko nagenzere nkakyalero ruhanga wange. Bojo nye maze sayo na nimuseere. Arabenga abe arayikaye. Kamulinde. Amulinde. Aja kuyicha. Kyonka bojo malo mubizibu bituli mu bino hasahe na ndibuna abura. Abakozi nabo. Kamulinde. Bawara bajo heti manisa kutahiwe ngo mjwaliye kora. Kamulinde. Aja kunsangaho. Omusajja katakwityo atankwataga. John kata kuicha kiki aroho batankwataga batansanga hano. Byompairege mbiterege omujuisi wangambire house boy yabinywa yabakubi muno ali airwa. Wait, I think there is tero kizibu kiona kiro. Ile kizibu kiona nkomuntu? Bajja kunkwata. Wana kukwata. Bajja kunkwata basonga Nyabiteire. Busasobola kukenga, busasobola kukenga ekyo. Ba- No, Nkenga, kwa, leka kwa, kitina, kwa, leka kwa, kitina, leka kitina. nkenga. Esente zawe zikaba zinga. Nyongeiremu ogwo mulimu gw'amaani kwenda sente zingi. Kandi oyongeremu esente. Eh. Tugambe 200,000. Ah, ah, Izo mbayinyize. Milioni. Ogwo mulimu gw'amaani kwenda emiliyoni. Kandi oyindwire. Eh. Okwenda emiliyoni emu. Ego. Zino tokyazetaga. Tinkuzenda ezo. Yongeraho eke miliyoni. Iwe nyowe omanye bulungi kweri kweri onyetegeza obwomeezi bwange nkulibata. Nyowe nkwenda sente kyalekyo nkubibaza. Nja kubibaza. Okwenda se okwenda miliyoni emu kukira ezisobola kukola gaine zino. Ego yongera ogwo mulimu gw'amaani. Okay, kanyiki. Ndi ndawo. Kiki kono iruka? Ojja kuba kulungi. Bambi kale na nyowe sweetheart utangendaho. Doctor. Yes, Mugisa. Okunihira arakira. Omulwaire? Omulwaire ajja kutereera, ajja kuba kulungi oteraliikirira. Abyamireho. Oteraliikirira ajja kuba kulungi. Omulimu gujja kukolwa kulungi, tujja mujanjaba, ekyo otakitiina, ajja kuba kulungi. Tachwekere magufa. Ah, wa tachwekere muno bihoya bibiri haiga haiguru. Tibikwasire magufa byaho. Okunihira aragaruka abaze kulungi. Ajja kutereera, leka kweraliikirira, leka kweraliikirira, huro ogumire, ajja kuba kulungi. Ombire obutoito biti. Ajja kubaza kusaba kizibu. Ombire obutoito ojja kurora kizibu atereera. Kandi okurora kinu kimpunirize na muno kusigikira accident ere yabayiremu kurora tiyachweka amaguru musime Ruhanga mali baingi batomera omulingo ogwo bajja bona bachweka chwekere mali ati Mugisa kambanze mbalekeo katoito n'omulwaire omuleka abanza ahumuleho nja kugaruka katoyo ombwire butoito. Ego. Oh, Jesus Christ! Aya, Mugisa. That's a standing movie. Sorry, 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 sorry. Pastor Timani. Pastor. Ohabahikize hali ikintu Mugisa. Pastor Timanyire munyanzi. Ono munyanzi gwa Sitani. Akasingurwa mu ibara lya Yesu. Sitani mubi mali. Ati mbaire ndi hano. Mu wodi yakule manyire Samba boy wange nabo kamukwa. Samba boy owangambire ho. Tu. Ati mbaire bizire kumurora. Ndikuro ni baterere simu. Bali mu irwaro n'emiliya nyini. Mukama Yesu Kugenda Kristo ku mwana wa Pastor Ruhanga Kimweyo. omwomezi. Gano mani go munyanzi gwa Sitani. Akatandika kara n'abahondeke baitu kya leero. Akasingurwa. Sitani akasingurwa mali. Tugenda kusaba. Ego. Ngonza twimuke okwikiriza kwaitu. Ngu Mukama nahambere enu nakyasobola kukora. Mali. Tusiba mani gona go munyanzi gwa Mu ibara Sitani. lya Yesu. Accident obutandwa buletwa Sitani. Guno muzimu mubi, musimukanywa musaayi. Tugenda gusiba mu ibara lya Yesu. Tutaisulize eka yanyu. Mugenda kuchungura. Katusaba. Amina. Isenyo mu ibara lya Yesu ngarukira omu maiso g'omurundi ogundi. Mukama nkusiima abo bwomezi bw'omuzaana wo bwokwakiriire kurora ngu tagenzere okyamulinzira ali mwomezi. Mukama manyire n'okyasobora mukiza. Mu ibara lya Yesu Kristo omunazaresi nkusiima habwa mugisa. Mwibara lya Yesu kujwara amaani g'obusobozi okusiba amaani gona g'omunyanzi gwa Sitaani, amaani gona ga kiside n'obutandwa, tugaragira okutaisa Tugaragira buli maani gona okugenda. g'emizimu, omuzimu omubi rugaho, rugaho mwibara lya Taisa. Yesu, taisa Mwibara lya omuzimu Yesu. gwasibira eka y'abamu, Name of Jesus. amaani gona ga Break all the powers of Sitaani darkness agaruke in abe the name of mwomeezi. Jesus. Alibate ataba na nkojo yona mwibara lya Yes, Yesu we Kristo believe. kurangira amaani In g'omwoyo the name of arukwera Jesus. okumusirimukaho nimwetoroza esagama ya Yesu. Webale Yesu, webale Mukama, webale Yesu, webale Yesu omumezi mubo munsaba ompuura Mukama nakyaleero mpulire. Webale Yesu, webale Yesu, webale Taata omu Yesu Kristo Mukama waitu. Amen. Amen. Webale Yesu. Agenda kuba kurungi, obusaasi bugenda kuculeera n'ebihuta bigenda akira bwangu. Mwimuke okwikiriza. Tukwikiriza Yesu akikozere. Amina. Mukama mwomeezi. Amina. Mulisa Yesu Mukama. nakora. Amina. Nekanisa yona tugenda kubasabira. Amina. Amina. Sister Kajoy. Kyali mabera kumukira. Mukama abahe omukisa. Amina nanyo abalinde. Amina. Ajja kuba kurungi. Bambi mwongere kusabira ekanisa etusabire. Mukama abasabire. Tujja kusaba. Kugenda kuba kurungi sisi. Tujja kuba kurungi. Mugisi katubaleke. Kale pasi. Kale bambi. Kale bambi mukale kurungi. Sister Kajoy. Tugende. Kale pasi. Oh, ro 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 ro. Leero bukeire. Nalongo nyizire, nyere kotingire kabuli kiro. Embuto zawo nzizo. Nyongere club mpa ibiri, mpa ibiri ta club ibiri. Banza osasire omwenge guno nkuweereza omwenge. Ezira. Ezino zowatwaire zino. Ezokumbanja zira. Nkubanja cupa ibiri. Ese ezo cupa nsasuye lwebagyo. Esente ziringa tosaswire gano Nsasuyege, omwenge. Banza osasire nsasuyege, zino esente nimwo otwale. Omwenge, nyempa Ninja omwenge. okuweereza omwenge awo. Nyempa omwenge nyina sente zange. Ninja okuweereza omwenge. Nyempa omwenge. Banza osasure omwenge. Nsasule ki? Omwenge guno gwatwaire. Ezo ebite niwo zirese. Ate okatwala Ezo ebite niwo osasure zirese. omwenge banza osasure. Anti nyenkwenda mpeereza omwenge. Tinja kuweereza omwenge Ngambe mpeereza omwenge. naye otasasura omwenge wange notasasura tinja Kandi kuweereza. garanye ngamenya sente zange. Otamuuru toikara nesente. Ntamuuro omukazi onyasere niwe wamusere. Omanyira abakazi ba nyina. Leero yuhawa Omanyira abakazi ba nyina abakazi barungi bakukira na iwe. Wahayo oli musajja kisaati. Kisaati okwenda omanyire okeose iyo osakera kunywa mwenge otalina sente. Tinja kuweereza omwenge ano obunaku bwabwo wa- kandi tosasura nano omwenge. Nyendi musajja Sobola mugaiga kuweereza omwenge. muno. Nyendi musajja Tinja mugaiga kuweereza muno. omwenge ano Musajja mugaiga nyange. muno. Tinja kuweereza omwenge. Nyangire. Nja kutuna Tena polisi mbere ajje kugawo. kukwatwala. Okizira ibara niyo yo abasirika abapolisi tunywa nabo buli kiro leta mbagulire omwenge. Genda Leta ojja mbagulire omwenge. kugenda nja kweta polisi ejja Kwakaine kutwale. polisi ki polisi ki. Sawa, Eh sawa. polisi nyenyize kunywa no kungamba Olaba polisi. talina ssente nja kweta polisi ejja Kwakaine, kutwale saa zino. okundagira Ojja kutwala omwenge ano nsaswere. pakaine. Ojja Abakazi kutwala nina omwenge. baingi. Bankaha, leero bankaha sawana kisaatiibwe. Bankaha sawana Ngenda kufuna kisaatiibwe. mukazi. Leero Ngenda kyali. omwenge. Okutwala esente zijja mutenda ogenda mukwana. Amaaso genda mukwana. Andi nigarukano kakazi. Genda ogendere kimu otaligarukayo ogendere kimu. Tojja kutwala n'omwenge kwakaine. Ogendere kimu ojja kufa n'oli munaku iwe. Akasajja tikaina nesingi 10 nomukita munu nkabanjira kimu dora mabanja gano gona gali munu. Gali kasajja ke kisati tikaina nesente kyonka kuija buli kirano kunywa omwenge. Mukazi nanyima omwenge mali. Nyowe nyowe nanyima omwenge mali. Bunaku kani bunduma. Kozere nte kufuna sente Ruhanga iwe. Mukazi gabalize gali mazima. Tenyina sente go mazima. Buli kimu nkitunzire. Bibanja mbitunzire. Emotoka nzitunzire. Hamwenge. Bunaku ndwaire. Oba ntunde enju. Kali yagiyo yombekeire aya kumbanja. Kwa. Zentekereze. Nijukire. Namuona kakuzira. Funire nambere nja kuya sente. Ayayayayayaya. Abasajja bano nja kubaja mu sente. Oba mbayire nkaha Ruhanga wange. Bakira kwikara akabara kano. Sente zihoya ati. Hati ngenze kufuna sente. Mukama anyambe. Mwana bahemukono. Takubagana waine ekiko. Ndeme nakubaza kubi nsakuletereza ekizibu baitu. Nkusaba Mukama. Bahemuka. Abatabine mukono bine bikubaho. Kusigikira embeera ze. Omusajja nakankora kukufa. Bino byonna tebyakubayira olungi. Akamwise baana bange. Mbasimire muno inywe namwe bale kwesoroza nuko kunyabamanyisize kandi amabara ndi Ajuna kandi ndi lawyer mbaye ninkoragana n'omugenzi Kahumuza Bosco baitu ekindesere nko kunyabagambire nyizire kuba nisome ekiramo ekyomugenzi yalekere kandi nkebya biro bino nko kubiri omugenzi ono abakaba takafiira kanyeta yangambire ebintu byona mulinga kubyetagamu kandi twabikwata ha TV ha video nabekyo nyizire na CD n'ebindi ebihandikire nabekyo obunani nsoma ebindi mujja kubyerolera ha rutimbo murayetekeraho baitu kibi muno omugenzi akatugendaho abere munywani wange muno kandi kanire tufereirwe muno baitu Mukama nuko yagondeza ati kansaba omuntu wena aija tabale CD eno rero ekiramo ky'omugenzi. Abantu bange nywena kubaramukya muromuta ebigambo bino nkubibaza ntatamire kandi ntahambirizibwe ebigambo nkubibaza ninkenga. Ladies first, Muhara wange Migisa, nkulekeire ehiika 5 z'eitaka Hoima, nyakulekera enju z'abapangisa noziri nansana, nojja kuba nohyamuga akasente nikakuyamba kakusangwa oraba ohikize emyaka egyo oraba eyogenda kuhura nimbazaho. Nkulekeire miliyoni 15 akaunti yawe Centenary Bank, akaunti namba ejja kuheibwa loyo gwagine nkulekeire ajja kugikuha. Esente ezo ojja kuzihayo ohikize emyaka 20 ey'obukuru, nibwo kujja kuba noikirizibwa kwihayo sente ezo. Omukyaro wange kyomuhenda bwoli kukusiima webale muno habw'okungonza n'okungumisiza emyaka etwikaire hamwe egyo. Webale muno bwoli. Enju eno na byona ebirimu omunda byona mbikulekiire, bibe byawe nino ojunanizibwa nabyo. Nyina akaunti nkulekeire mu banka, loyo ogo naija kugikuha agine, baija kuba buli mwezi nibagiteekaho gasente niziruga mu bizinesi yange mbaine nyirukaniza, nikwo osobole kurolera abaana baitu. Abaana abo barolere kurungi kandi otabanagiza. Webale muno, webale. Ngarukire abaana bange b'obwojo. Bahemuka iwe nkulekeire akedi bakugyeta ahumuza eri Kampala, na akaunti yawe nayo ngiteireho miliyoni 15. Esente ezo ozongere mu bizinensi yawe, nikwo hanyuma okurakurane na Mukama ali mukonyezi wawe. Omutabani wange Mugisa, Mugisa nkulekeire shares zange za kampuni yange, ondi kampani yange mbaine nyirukaniza. Nkulekeire petrol station 2 Kampala hamu n'Entebbe, niwe obe nojunanizibwa nazo, kandi niwe chief executive officer wa kampuni yange eyimbaire ninkulira. Lawyer wange Ajuna, nkusiima habwa obwesigwa oikaire nabwo, twikaire hamu, kandi nsoboire okulekera miliyoni 20 habwa omulingo oikaire nitukoragana. Webale muno. Ansonga y'omugweto Mugisa, niwe nkwenda osigale omu bigere byange. Ekintu ekyo nkitekereizeho muno muno. Mugisa, niwe omugwetwa wange. Kaunti ya family ngirekereho emiliyoni 15, niwe obe nojunanizibwa sente ezo, oyambe abagenzi bawe. Ekiramo kyange kinu mukitwale nk'ekikuru muno, kintwaliire obwire bwingi kukiteekerezaho n'okukikora kiti. Mugende omu maiso n'okunsabira, Mukama Ruhanga abahe omugisa. Mubayi. Mama, biki ebyo? Biki ebyo? Biki ebyo? Bijja bita? Bijja bita ebyo? Tibisoboka, tibisoboka, tibisoboka. Ebyo byange? Ebyo byange? Ebyo byange? Tibisoboka, tibisoboka. Ebyo byange? Tibisoboka, tibisoboka. Nkwakaganya. Tikisoboka. Kwikara, kwikara, baitu. No, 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 no. Ekibi utakora ekibi mwana wange. Nkusaba usaba ohumura omutima ohure kinkugambira. Mama, ninye omwana mukuru. Niwe nyina niye wanzaire. Ninyowe ninyowe okuzaara. Ninye omwana mukuru omunda y'omusajja ogwo. Ego ego ninyowe okuzaara. Mama kijja kitamali mama kunyawo obugwetwa akabwezo mwene waitu. Bahemuka bahemuka bahemuka. Manzi weke okwijuka otukaba tugenda mu katale. Ijuwe. Nkwijuka. Hati omu masangano oijuka omusajja twetreina ogwo wangamba ngu ajwaire siripa z'abagaiga hali. Ogwo omusajja ogwo omweta Manuel. Niwe osobola okuzaara bahemuka. Kiki mama? Baibuli mukazi we oli muhemu. Mama, olina ensonga hakwatachulere Mama, ali. Terayo ebigambo. Mama iwe. Mama humura, mama humura, mama tunagoma, mama. Mama kiki kibairoho kiki. Mukama angumye. Mukama ajja kugumya. Tugume mama tunagoma. Kiki kibairoho. Bahemuka. Bahemuka ntabwira. Habwaki bibaire biti mama? Bahemuka. Bahemuka tata mwana waso. Jesus Christ. Bahemuka tali mwana waso. Mama tinkyetegereza kurungi mama nsobola. Nkusaba okitaye omu bwongo bwawe. Omusajja ono akafa muno. Manya akaba sitaani kyeno Ruhanga wange. Leero wangamba tugenda kubibazaho ne bwafa n'agaruka maaso. Mbibyo mbikuteereire omwawe. Nibyo ebintu ebirungi byatulagendo by'abaana babiro bino baana b'emyaka y'abaana bato bano. Baitu nyowe nawe obintamisa. Mizaano. Leero bw'ojja buli kyo nibyo turakaruraga. Katukuhindukira abantu bajja mizaano ogujja muzaano ogujja kutandika. Niyo baitu tukimanye sweetheart n'ebyo emizaano timbyenda. Ii, ate tukazaana emizaano tukyali baana bato. Enyonya zinaga buzinda. Nyakoleka Linda tuli. Yes, ate bagugule kutandika. Akiteekawo kadongo kamu ya BTV. Bintu byaluko byanyu we ndeka nteekewo. Nyonyi byonkwenda. Daddy. Nyonya zinagaki. Ebyokuzinanya byendaga. Nimuzina nkahayo emyaka. Ayima public. Tukazina. Emizaano egyo ntagigendewo muno nnyo kandi. Ebyamazina nibyo nyenda. Nyumba ora TV. Oboine bwikyo? Oboine. Baitu mwana. Akiri. Nkura ninsasa habwenye bya omwana bahemuka eno yakwera byamu. Omwana ogwo akwera byakubi. Toyina kweraliikirira. Ekintu kyokubanza ninye omwana ogwo amukulize hano kandi ali mwana wange. Kiki ekintegereza okuheereza omwana ogwo nikwaleka ije atandike kuhinduka engeso ezo. Kandi hati obwo nyekaguze ekaguzo nikyo kimu ekyo dadi. Iwe okimanyire tamanyire ngu tali niwe isamuzaara baitu omulingo gwakwirabya. Okurora kimu. Bahemuka kwenda kusabira. Nkunihira kiri just kyobwire. Akaire niko kumugambira oha ise wenyini. Nja akikora kiki baitu ebirarugamu. Nkura ntinire. Mu byona atuoke. Nja kukonyera ekintu kino tukikwatanize hamu tusobola kukimaliriza. Webala kiki. Baitu tukikole dhi ekyo. Bundagaruka kuruga Kampala. Aho kuba twina meeting y'ebiro 3. Bwata nabya business yange. So nja kukuyamba nkyoire. All right. Thank you, sweetheart. Nja kuzimaliriza. Ega kiki. Kangaruke mawe ndole byawe. Eh, ogutali so. Ah ah. Ba bano bantu ba Kampala. Nibwagwa mu accident. Ate abaana bano. Mukama wenka tugiire ekisa. Oh. Nalo, ojja kunoonyerera oli kulungi obwomezi ayeko okunywa Bw'ojja omusajja ogalukire gwa kano kyano kunsasula sente ziri. okumanya sente zinga sente nkakugamba ninyowe sente Nkubanja hano mitwalo ebiri. Mitwalo ebiri nazo sente zokuntokeera nonswata mu bantu. Banza ozisasule. Mitwalo ebiri ezinga? Mutwalo Kandi ezo? Ebiri. Banza kipano byakekirambo mbaze ebintu byokunswaza ogamba ndi musajja leta glass kagamba musajja mugayiga kunzanazanisa biki. Zino ebbaala tubayamba buyamba kunywera glass naye. Eh, bw'ojja obona omira muno. Sente zange. Eh, hati bulakali muno mubaara muno, eh? Eh. Bulakali muno, eh? Mwekyo okunywa sente sente zinga. Kyensengeza sente manya. Nambere murakandoraga babaheke nimunywa sente zino, sente zino babana baeze banywe, baeze banywe. Mukwate, mukwate, mukwate munywe, munywe, mukwate munywe. Waita tekanu kilafu. Tekanu kilafu. Bona babe banywe. Bazikegenyo wa moti. Eh? Kufai bazikegenyo. Obulakata muno. Buli omu wena asaba ekyo kyakakwenda kunywa. Ito Kyokka tukaro. banza osasule zino tagenda nkabuuza. Kwata sente nzinga. Sente zinga. Zino sente zinga. Munywe, munywe, twakola twakolera kyatugamba busente sente 500,000. Muna moti. Munywe, munywe. Bagambye nti ngoda with class. Nsasulira okumbanja. Babayi mugende munywe, munywe. Nalongo. Ono madam. Iwe omukazi komwikaize okunywa cupa emu emu tokuruga mubara omukazi omulesereko tumunywesa omukazi ono mwelitemu yalo bakwelitemu bakwelitemu gwe muruga busajja bunaku bwina bisirani munenaku tetemwamu kasente nzizo obusajja bunaku bwebisirani obwesibiro iwe ijja ali basajja ijja bagayiga owulira ijja abasajja abagayiga obusajja bunaku obusajja bunaku bwine bisirani obweganyire. Saagala basajja. Muzire kureti yona babe banywe obusajja bunaku. Wina n'ebisiraani obusajja bunaku. Bakuwe lendeka mwongere mwongere. Mumugende musajja bunaku. Akasajja kakupangisa olimu. Akasajja kakupangisa olimu okesibiroho obunaku bwajjwire. Wamenye babongere bababemwe. Mutwale ebisiraani byanyu. Mama basigaye babahereze mutwe. Kiki? Usibe mutabani. Nibyo kunyemereza ebyo? Eh, uta mutabani wange. Mutabani wa? Mutabani wange. Bogus. Me being your son? You are my true son. Ninzara oyo munaku iwe. Oba mutabani wange. That's madness. Nyowe nimba mwana wawe. Ojo uta mutabani wange. Are you running crazy? I'm not running crazy. Then You are oyina my kizibu son. wa mutu You are my son. Oyina kizibu. Nyowe nimba mwana nimba mwana wawe. You are my son. That's madness. Otaliki wano kumanyira omurundo gundi. Nimba mwana wawe. Che, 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 che. Bogus. Abantu bangi balina omululu gw'ensimbi ebintu hamu n'eitungo tibakebyama bakurara nibarokera omululu gubazimbiza amatama. Mutabani wange mali nanyehakana. Ah, baitu nabatazaala abaana nabo kabaikana. Iwe mumpe sente zange muramuka kumpa mungambire. Mukumpa sazingaha. Ura nyizira hano kuruga saa 12 muno bwire butusweka tugenda saa. Ngumisirize sazinga kitaleke ngera kubibaza polisi. Kasita kubaza mpora nkabaho mbirora nja kubibaza. Mumpe sente zange. Ekyo mumpe sente zange. Mumpe netingena bibaza muramutambaire. Ngumisirize.